Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Nā Faterehau, e aha te manaʻo nō ʻoe nō teie tomoraʻahia te vāhi Vai Poʻopoʻo nei? Manaʻonaʻoraʻa, manaʻonaʻoraʻa nāʻu te reira, nō te mea teie tuhaʻa, i roto i tō ʻōpuaraʻa, mai roto mai tō tātou tāvana tahito ia Roni. Mātou te tuatāpaparaʻa matahiti 2015 ra. Faʻanahoraʻa ia pupuraʻa te fenua nō te hau, i roto i te rima o te ʻoire, mai roto mai tō tātou tāvana ia Roni. E te mahana te ora, nō te mea ʻua tupu tāna ʻōpuaraʻa i te mahana. E rave atoʻa te reira faʻahaʻamanaʻoraʻa e te huiraʻatira tō tātou. Te ʻohipa rahi tā tō tātou nei tāvana Roni i vaiiho mai nō tāua te nūnaʻa nō Punaʻauia. E tae noa atu te nūnaʻa atoʻa o Pōrīnetia haere mai, haere anaʻe mai i Punaʻauia. Tē vai nei teie nei tuhaʻa nehenehe mau, tē ferurihia mai tō tātou tāvana tahito. Tā mātou ia e ʻoaʻoa ra i piʻi iho i tāna vahine ʻutuāfare pāʻatoʻa. E tae noa atu tō tātou tāvana Simplicio i teie mahana, e te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire atoʻa. Faterehau, te tahi manaʻo, te tāpura haʻamāuʻaraʻa tā te hau fenua i tuʻu atoʻa mai i roto i te faʻanahoraʻa. Tei niʻa iho ia terā faito, nā mua roa, te parau nō te vauvau, nō te mea e tuhaʻa moni rahi atoʻa te reira, tei faʻanahohia mai, ʻāpeʻehia mai ai mai roto mai te pū ʻohipa a tō tātou nei peretiteni, te DDC, tei niʻa iho te faito e 60 nō te chandelle tō ʻōpuaraʻa. E haere mai te tuhaʻa a te contrat de ville, te CUCS paʻi ia. ʻAita e mau maitaʻi iāʻu te tino moni nō te taʻatoʻaraʻa, mea rā pāpū rā, ʻua tupu i te ʻohipa i te mahana, te mea ia e tīaʻihia mai ra e tō tātou nei huiraʻatira. Te tahi poroʻi rā hopeʻa nā ʻoe. ʻAita, poroʻi rā ia tō tāua huiraʻatira, te nūnaʻa e haere noa mai i roto i teie nei vāhi nahonaho maitaʻi, nehenehe maitaʻi, ʻia aupuru maitaʻi mai teie vāhi, nō tāua teie vāhi, nō tāua te nūnaʻa, e tōna auraʻa ra faʻariro tō teie vāhi nō tāua atoʻa i te mau mahana atoʻa tō tātou oraraʻa. Māuruuru maitaʻi. Nā reira, māuruuru. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.